Siellä väravaht muidu mängib Tammeka ikkagi üpriski põhikoosseisuga. No Sten Reinkord ka täna tõsi pingil ja Mart Paul Preiman alustab. Aga Tammeka siis ikkagi suures plaanis tuleb täna selle mängimiseks on tegelikult ikkagi igati korralikud ja head. Franklin Okoye on seal eksinud ning siin on võimalus. Ja oi, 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 mis juhtub? 60 sekundit mängitud ja Karl Gustav Kokkaleb Nõmme Unitedi seda kohtumist siin Männiku staadionil juhtiva. Tartu Tammeka on juba esimesel minutil langenud enda tähelepanematuse ohvriks, julgen niimoodi öelda. Igatahes on Nõmme United läinud seda mängu juba esimese minuti viimasel sekundil juhtima. Ja vaat, see on karikas, see on Eesti jalgpalli karikas. Eevalt ning seal on võimalus ja 1-1 on olemas ja sealt tuleb 1-1 ära ning Tauno Teka tsenderdus leiab tolles olukorras ülesse Kevin Aalo ja mõni minut tagasi sekkunud vasakkaitse, kes lati põrke kaudu rammib tolle palli väravasse ning Tartu Tammeka on mängus tagasi 52. minutil Kevin Aalo ja viigistab mänguseisu ning lõpuks nüüd ühe standard olukorra mängib Tartu Tammeka niimoodi, et jõutakse heale pealelöögile ning sealt tuleb ka olulisel määral maandas. Kapper mööda äärt edasi proovides leida Slashovi ja nüüd on seal raskustes tõugias ning Preiman ja Nõmme United ehitab endale sealt värava ja nii on. Tammeka asub seda kohtumist 58. minutil juhtima. Unitedi kaitsjatest oli see nüüd tõesti Erko Jonne tõugias, kes seal tegi tehnilist praaki, mille Tammeka nüüd kindlalt ära kasutas ning 58. minutil viib Mart Paul Preiman Tartu Tammeka seda kohtumist 2-0 juhtima ja seal näeme, kuidas jah tõugias kingib palli Tammekale, mis seal siis kiiresti ära kasutatakse ja Preiman tolles olukorras mängib tõugia enda. Jätkab mööda vasakut äärte. Preiman lõikab ja jõuab karistusalasse, saab mööda, sööd värav, et oi, oi, oi! Ja on võimalik lüüa ka meetri pealt üle. On võimalik lüüa ka meetri pealt üle, näitab tolles olukorras Tristan Koskor. Me oleme kõik neid klippe erinevas variatsioonis YouTube'is näinud. Ja siin siis tavaelus ka veel üks tõestus. Kui esimesel poolel lõi Tristan Koskor palli puu otsa, ning Randil Rande seda toimetab, sisse poole veri vasakvõla pall, Tõuhertit otsitakse ning Kiidjärv ja pall on seal vaba ja ei ole see värava vahil Kiidjärvel üldse kogu see olukord kontrolli all, aga selle otsustava pealelöögini Unitedil jõuda ei õnnestunud. Aaloe, Sairinen ning Bogdanov teeb jälle vea ja noh, ütleme, see muidugi Kristo Küljastinil puhul ei üllata, et ta sealt selle teise kollase ära annab, sest tale meeldib sellise kaarte anda. Ja see, et see punane kaart on maha kukkus, on muidugi sümboolne. Nägime esimesel poolel nõrka otsust Küljastinil puhul ja see tõttu palli seal rahulike söötudega enda valdus hoidmine on Tammeka poolt kindlasti tark tegevus ja nüüd näeme, et saadakse ka vastase väljaku, vastase kaistis pall enda valdusesse peale löök. Tabas nüüd küll metalli, ma enda positsioonist on keeruline öelda, kas see oli päris värava post või oli see värava raami tagumine post. Aga jah, siin United siis üks kalli jaoks vajalik. Aga proovima peab, sööd veel läbi karistusalasse Kapperile. Kas seal tuleb kolmas ja nüüd on mäng tehtud. Nüüd on mäng tehtud ning Tristan Koskor 91. minutil toob Tartu Tammekale sellest mängust võidu ära, kindlustab selle ning noh, eks muidugi oli näha ka, et Nõmme United juba riskis ja pidigi riskima, taga olid suuremad augud ja lõpule viigistas seisu ja kohe varsti pärast seda tuli ka Tammeka juhtvärav, kui Mark Paul Preiman 58. minutil lõi 2-1. Seejärel Nõmme United tegi mõningased vastukäigud, sai isegi mingeid võimalusi ja rünnakuid tekitatud 77. minutil tabati nurgalöögi järgselt olukorda.